So another day, another video guys. So karong adlaw guys, so bani ko ninyo nga malibang kay diris bukid dako kayog CR diris bukid dako kay tagkalibang ka diri sa bukid guys. So gigabahan na sangit pa jud ko. So muni guys, nangita ko asa na the best spot nga maka takong ta nga maka daghan ta makabawas tagbaling daghana guys. So asa na ko nabot pangita og spot, the best spot. Hantud abot ko diri sa mga kalibunan na jud guys katanan guys. Nangita ko kana daghan kayo nga di ta makitaan nga while ga utong-utong ta guys na mga bata guys. Yeah, so naabot jud ko diri guys. So feel na ko diri na jud ko makapamuson guys kay ngano dako kay tubig diri ipaano diri na ako diri ang dapita. So fresh yung maka-benefits ani mga isda. So kita inyo guys the flowing water sa maka-benefits ani mga isda gid guys. So kita nyo guys ang dugog kay ninyo ang mga sound sa mga kulisap nana diri sa bukid daghan kay. So finally fresh from Bangladesh. So ayun happy kaya tung nawong fresh kaayo. So gasinaw-sinaw gyud siya mura mag-asa gikan nga namuson ra man unta. Guys, makadlo kayo ang mga sound diri sa mga insectos, mga espiritu.